Tere hommikust, head kolleegid! Meie tänahommikuse kohvilaua teema on koroonaviirus ja sellest põhjustatud COVID-19. Tõsi, selle kohta tuleb infot nii uksest kui aknast, isegi nii palju, et pandeemia kõrval räägitakse ka infoteemiast. Aga kuna üks osa informatsioonist on üsna vastukäiv, ja põhjustab segadust, siis asjade selgitamiseks palusime meie täna siia meie oma ülikooli spetsialistid. Aga nüüd mul on ettepanek, et teil oleks meid parem jälgida ja kuna me hoiame distantsi ja tahame ka natuke kohvi juua või teed, siis võtame maskid maha. Aitäh ja tere tulemast Tallinna Ülikooli külalisprofessor Ida-Tallinna Keskhaigla neuroloogiakeskuse juhataja Toomas Toomsalu. Tervist! Doktor Toomsalu, kas ma võtsin selle maski nüüd õigesti ära? Jaa, Katrin, täiesti õigesti ja kõik tegevused olid õiged, nii nagu peab. Ja meie teine külaline on Kairi Koort, kes on siis genoomika ja bioinformaatika spetsialist, Tallinna Ülikooli lektor. Tere! Tere tulemast! Tere! Te rääkisite nendel teemadel ka kevadel, sarjas Ekspert eetris. Mille võrra me oleme nüüd võrreldes kevadega targemaks saanud? Tere minu poolt ka, et... Ma arvan, et me oleme väga palju tarkemaks saanud, eelkõige selles mõttes, et kuidas see, mida see viirus ikkagi inimestega teeb. Meil on täna teadmised ka sellest, kuidas see haigus kulgeb. Ja me teame seda, et haigus kulgeb väga erinevalt, et see haigus võib olla väga kerge, väga väheste sümptomitega, vaid mõni päev ja võib olla väga raske. Ja ma arvan, et see, mida me nägime kõik telerist ja nii Eestist kui välismaalt ja meil on kõik eeles, mis toimus Saaremaal. Et see kõik oli kordades koledam, kui see oli, on see praegult paistab. Ja siit on tekinud küsimused, et kas see viirus on oma käitumismustrit muutnud, kas on veel midagi, mis on võrreldes kevadega teistmoodi. Ja ma arvan, et me selle tänase tunniga võib-olla püüamegi vahetada oma mõtteid, et mis siis on nagu juhtunud. Aga ma küsiksin veel ka üldisemalt, et kevadel tabas see meid kõik just kui ootamatult. Ja öeldakse, et viirus kavaldas teadlased üle. Ometigi, nüüd on välja tulnud ju terve hulk artikleid, mis räägivad sellest, et teadlased ennustasid juba ammu millegi taolise võimalikust. Noh, rääkimata sellest, et tavaliselt on head ennustajad loomeinimesed, eks ju. Noh, ma olen lugenud ka nüüd mitut raamatut, eks ju, mis ennustavad taolist viirust ja katku. Et tegelikult nii ootamatult see vist ei tulnud. No tegelikult sellised pandeemiad on tabanud inimkonda varasemalt korduvalt. Ja lihtsalt, et see juhtus olema nüüd koronaviirus 2, on asjade kokkulangemise tagajärg. See on seotud mitmete faktoritega. Esiteks sellega, et need kohad, kus need pandeemiad alguse saavad, ei ole juhuslikud. Tihti peale pandeemiad põhjustavad just sonootilised haigused. Mis see sonootiline haigus on? Ja ma oleks kohe küsinud, et... See on selline haigus, see on sellised nakkused, mis... suudavad siis liikide vahelist barjääri ületada. Mis tähendab, et inimeseni jõuavad viirused, mis varasemalt on nakatunud mingisugust teist looma. Koronaviiruse puhul teadaolevalt siis see eellane, viirus eellane on pärit nahkhiirtest. Ja need piirkonnad maailmas, kus kodustatud loomad või metsikud loomad inimestega väga nii-öelda lähestikku eksisteerivad, siis on sellised ohupiirkonnad, kust sellised haiguspuhangud võivad alguse saada. Ja
koroonaviiruse pandeemia ei ole kindlasti viimane pandeemia, mida me näeme, et neid võib tulla teisi, suuremaid või väiksemaid. Mingi aeg tagasi oli meil gripi, seagripi ja linnugripi oht, eks ole. Nii et koroonaviirus on selles mõttes eriline, et ta meil puudub varasem selline kokkupuude selle konkreetse viiruse tüvega. No enne kui me järgmisest võimalikust räägime, me oleme ikkagi praegu ju, pandeemia ei ole lõppenud, eks ju. Iga päev raporteeritakse järjest rohkem nakatunud ja seda mitmel pool maailmas ja räägitakse ikkagi suurest teisest lainest. Ja see teine laine on ju tingitud erinevatest põhjustest. Esiteks on teatud sesoonsed erinevused, mis võivad mõjutada selle nii-öelda nakkuse leviku siis edukust. Ja loomulikult meetmete leevendamine. Et kõige parem kaitse, nagu me teame, viiruse vastu on kättepesemine, füüsilise distantsi hoidmine ja maskide kasutamine, et nii et kui seda enam ei tehta, siis ja viirus meie populatsioonis endiselt on olemas, siis saab ta kergemini levida jälle. Kas siis ikka suvi ja see vähene reisimine pani selle putsu? No mina arvan küll, et kindlasti see reisimise vähendamine alguses oli, päästis meid suurematest probleemidest ja nüüd kui inimesed suvel hakkasid jälle liikuma, siis kahtlemata on see riskifaktoriks. Ja noh, suvel me viibime rohkem väljas, nüüd kui me oleme taas siseruumides, siin ülikoolis, palju inimesi ühes ruumis, loenguruumis koos, kontsertitel, siis on inimeste vahelised kontaktid märksa pikema ajalised lähedased kontaktid, nii et selleks, et viirus saaks levida, on vaja ühe inimese kontakti teise inimesega, ilma selleta ta ei levi. Kui esimese laine puhul räägiti sellest, et rohkem kannatavad vanemad inimesed, siis teise laine puhul on nüüd jutt, et see on rohkem nagu noorte laine. Kas see viirus on kuidagi muutunud või tuleneb see lihtsalt noorte riski käitumisest, suuremast riski käitumisest? Noh, kui seda kevadet meelde tuletada, siis eks neid haigeid oli muidugi kõikides vanusegruppides siis ka. Aga kuidagi moodi see põhirõhk oli jah nendel vanemajalistel ja võib-olla sellele nagu pöörati ka oluliselt rohkem tähelepanu ja kui need inimesed, mis on ka täna, et see viirus on oma olemuselt väga salakaval, et ta on väga suure nakatumisvõimega, et me ei tea, kes meie ümbruses, ka meie siin täna tegelikult, me hoiame distantsi eelkõige selle mõttega, et me ei tea, kes meist haige võib keegi olla. Meist haige võib olla. Et siis noh, need piirkonnad, millest me räägime nüüd siin kevadel, ütleme, me seal võib-olla tõesti oli nõnda, et see Hiinast tulnud viirus, mis sinna Itaaliasse tuli ja et see oli oluliselt, see oli agressiivne viirus. Itaalia selline kogukond on ka teistsugusem kogukond kui näiteks meie, eks, et kui me juba arstina teame, oma kolleegidega Itaaliast räägin, siis kui keegi jääb haigeks, siis tuleb terve tänav korraga arsti juurde. Ja et nii see tegelikult seal ka oli ja mida itaalased ise rääkisid, et mida nad on valesti teinud, et nad hoidsid kõik haiglad lahti ja nad nagu ei piiranud, sest et just see sama piiramine vabadus oli lääne ühiskonnas on hästi tähtis, maksis nendele nagu tugevalt kätte ja olgem ausad, et mida vanemaks inimene elab, seda nõrgemaks jääb tema immuunsüsteem, tal on rohkem kaasuvaid haigusi ja see viirus ründaski neid inimesi. Aga täna on jah, olukord nagu teine, kuigi ega siis noh, tuleb juba andmeid ka Eestist, eks, et on keegi töötajatest hooldekodus nakatunud, ollakse nagu väga tähelepanelikud. Siin eelmisel nädalal kaks sellist selget teadaannet Portugalist, Hispaaniast, et kus need, aga mingil põhjusel jah, on see, et see võrreldes kevadega on praegult see surmade hulk oluliselt madalam kui see, mis oli kevadel.
Nii, aga enne kui me suurmateni jõuame, rääkisime hoopiski lastest, et mida uuringud näitavad, kuidas lastega on? Et selle kohta on olnud palju vastukäivat informatsiooni, et nad ei nakatu ja kui nad ka nakatuvad, siis nad ei põe ja samas on ka tegelikult ju näiteid, kus isegi põevad ja surevad ka. Jaa, no ma olen nüüd meditsiinist arstina, ma ütlen, et meditsiinis ei ole kunagi midagi absoluutset. No nagu teaduses tervikuna, eks? Et ikka keegi esitab ühe hüpoteesi, kontrollib seda, teine püüab seda ümber lükata. Et nii me ei saa ka laste puhul väita seda, mida on väidetud, et lapsed ei nakatuks, et lapsed ei levitaks, et aga mis laste puhul on, et lapsed põevad seda kergemini. See on küll nagu tõsi ja kui need lapsed, kes on olnudki nagu väga rasked juhud, siis nende lastel on olnud kõik mingisugune muuga kaasuvaigus, mis on nagu tõsine probleem, nii et ka siin Eesti kontekstis on ju arutatud, et kas laps nakatas vanema või vanem nakatas lapse ja siis levis see nii-öelda nagu viirus edasi, levis nii-öelda kasvatajale, kasvataja omakorda andis jälle edasi ja nii edasi, nii et nagu Kairi ütleski, et on vaja inimest, ega siis laps on ka inimene, et on täpselt samamoodi ja võibolla teinekord need lapsed, need asümptomaatilised lapsed, kes väga kergelt põevad, võivad olla väga oluliseks nii-öelda haiguse edasikandjaks. Nii, enne kui me nüüd edasi läheme, ma tuletan headele kolleegidele meelde, et teil on võimalik esitada ka oma küsimusi. Minul on siin terve ports neid ettevalmistatud, aga olge head, kirjutage meile Zoomi ja ma väga hea meelega loen ka teie küsimused meie külalistele ette. Tuleme nüüd siis selle suremuse juurde, et tegelikult selle haiguse puhul ei ole ju suremus väga kõrge, kui me nüüd võrdleme sellega, mida katk omal ajal Euroopas tegi või rõuged tegi, siis selle suremuse protsent on suhteliselt tagasihoidlik. Miks me siis seda nii ohtlikuks peame? Ma arvan, et ega arstid ei olegi võibolla seda, ütleme ka kevadist konteksti võttes, et ei ole nii hirmus ohtlikuks pidanud, kuivõrd kevadel me ei teadnud, missuguseks kujuneb olukord Eestis, missugune on haiglate võimekus, milline on meditsiinipersoneli võimekus, sest et olgema ausad, et me olime kontaktis ju nende piirkondadega, noh, seal kas näiteks Itaaliaga, kus oli oluliselt ju hullem olukord kui meil, et ka meditsiinipersonal haigestus. Minu üks väga hea Itaalia kolleeg suri sellesse haigusesse, läks vabatahtlikult appi, kes on tegelikult neuroloog ja suhteliselt kauge viirusest, nagu minagi, eks ju. Aga ta läks vabatahtlikuna appi ja tegelikult ta suri selle vabatahtliku töö nagu käigus. Et ei olnud üldse väga vana inimene, et või väga eakas inimene, et see kõik nagu sõltub väga inimese immuunsüsteemist, aga muidugi see number, see 60 plus number, mis meil Eestis täna on, et me teame, et teistesse haigustesse surraks palju rohkem. Mul oli väga hirmutav lugeda eelmise nädala Eesti Päevalehest, kus kirjutas kliiniline psiholoog, et umbes praeguseks on Eestis teinud umbes 200 inimest enesetapu. See on kordades hullem olukord ja minu arust see koronaviirus, noh, sa alguses ilusest ütlesid, et seda infot on nii palju ja on ka seda hirmutamist ja seda hirmu ja inimestel on nagu sellist, inimest on erineva närvisüsteemiga, et ühed kardavad kogu aeg kõike ja seal hulgas ka seda sama koronat, eks? Ja teised on nii-öelda nagu uljemad, et tänane meditsiin suudab juba, ta teab, kuidas selle haiguse vastu paremini nagu võidelda, et missugused on need meetodid, kuidas võidelda ja me oleme ka oluliselt targemaks saanud, et see kevad oli väga nagu tugev haiglate mõttes näiteks kõik võimalik erinevate protokollide, käsitlusjuhendite koostamine, tänaseks on meil see kõik valmis. Ja voodid on tühjad. Ja voodid on tühjad ja ega need olid voodid tühjad Tallinna mõttes ka kevadel. See põhiline toimus tegelikult
Saaremaal. Seal, kus toimus nii-öelda nende, noh, tänaseks me teame, et seal olid Itaalia tüved, et toimus seal see möll, ka noh, ei olnud nagu midagi niisugust, et seal oli nagu põhiline. Tallinnas oli väga rahulik ja ma ütleks isegi niimoodi, et kui rääkida kiirabi inimestega, siis nad ütlesid, et sellel perioodil, see ütleme märtsi keskpaigast aprilli lõpuni, ei olnud Tallinna kiirabil nii kerget elu kui... No muidugi, me kõik pesime käsi, olime väga ettevaatlikud. Kui oli siis. Haiguste suhtes. Ja. Võib-olla üks asi, mis Toomas sina võiksid kommenteerida, et rääkides sellest riskirühmast, et 60 pluss on teatavasti riskirühmaga, aga tegelikult neid riskirühmi on veel ja miks see võib-olla see haigus nii suurt tähelepanu saab, on see ka, see on väga suuresti riskirühmaks on selline ülekaaluline lääne inimene, eks ole, kellel võib-olla on ka suhkruhaigus, et see suurem riskifaktor nii-öelda surra on nendel inimestel, kellel on... Kuskid lugesin ka, et ja veel meesterahvas. Ja et on, et seal on teatud sellised geneetilised iseärasused, miks pärast mehi see tapab, aga see on ka rassiline erinevus, mida meile ei juleta tõeneliselt aga rääkida, sest et jällegi, kui ma räägin oma kolleegidega Inglismaalt või Prantsusmaalt või Ameerikast, siis nad ütlevad, et meil on intensiivid täis ülekaalulisi mustanahalisi, sest et nende ülekaal on nende noh, nii-öelda nagu haigestumiskordaja on nagu kordades suurem kui valgetel. Et see on nagu... Kas see tuleb siis elustiilist? See on kõik koos. Seal on ka teatud ikkagi sellised puhtad geneetilised iseärasused, metaboolsed iseärasused. Kui Kairi siin mainis tõesti, et ülekaalulisus on seal omab riski, aga noh, nad elavad ka kogukonnas väga lähedasti koos ja nende see nii-öelda hügieeniarvumus võib-olla pole ka päris see ja noh, me teame, et nad on siin kevadel oli ju arutelu sellest, et kas teatud ravimid, mida arstid on välja kirjutanud inimestele, et kas need ravimid võiksid soodustada selle haiguse nii-öelda nagu raskemat kulgu. Tänaseks on see ümber lükatud, aga tänu sellele hüpoteesile on teadlased jõudnud arusaamisele, et selle sama mehanismi kaudu, kuidas toimub see ravim, kus sellel ravimil on teatud kõrvaltoimed, näiteks köhanäol, on ka selle haiguse, selle viiruse nii-öelda toimemehanism inimese kehas nagu väga olulisel kohal. Aga kuidas siis on? Kas see viirus on ikka see sama viirus, mis oli kevadel või on ta muteerinud, on ta muutunud? Jah, see viirus, kui ta Wuhanist alguse sai, ei olnud nii nakkusohtlik või nii nakkav, kui ta täna on. Et täna me teame, skripsi teadlased on näidanud, et teatud mutatsioon selles viiruses, mis on noh, loomuliku viiruse evolutsiooni käigul tekkinud, see viiruse nii-öelda selle spike valgus soodustab selle viiruse kiiremat levikut. No need katsed, mis nemad tegid skripsi instituudis USA's, olid tehtud rakukultuuris, aga mida genoomikud, kes on siis sekveneerinud need viiruse genoome, näevad, on suurem osa neid tüvesid, mida isoleeritakse täna on selle mutatsiooniga. Sest spike valk on väga oluline valk selle viiruse puhul, sest ta on nagu võti, millega ta rakku sisse saab. Ja see võti, mis nii-öelda sellel muteerunud viirusel on veelgi nii-öelda parem, et selle tõttu kui sa oled nakatatud selle viiruse tüvega, sa tõenäoliselt nakatad oma nii-öelda kolleegi, kes on sulle liiga lähedal, suurema tõenäosusega. Et see haiguse kulg ei ole erinev, aga selle nakkuse, nii-öelda nakkusohtlikuse määr on tõusnud. Et selles mõttes on vaja jääda endiste praktikate juurde ja endiselt käsipeste ja maski kanda ja mitte sellepärast liiga palju muretseda, aga see on fakt, et see nakkusohtlikus on selle uue tüve puhul on suurem. No selle praktilise poole peale ja. Me veel jõuame, aga ma uurin meil enne, et mis on need olulised küsimused selle viiruse puhul, mida me täna veel ei tea ja millele teadlased vastust otsivad? No ma arvan, et kõige olulisem on see pikaajaline mõju.
et need inimesed, kes on läbi põdenud selle haiguse, et kas neil on mingisugused suured sellised elu muutvad tervisehädad, mis pärast seda infektsiooni neid aastaid võivad kimbutada, et see on üks asi, mida arstid uurivad, selle kohta võib Toomas rääkida ilmselt pikemalt. Minu jaoks on see väga huvitav küsimus. Toomas, aga alustame mitte järelmõjudest, vaid alustame sümptomitest. Et kui kevadel räägiti põhiliselt, et see on respiratoorne, räägiti köhast, kopsudest, palavikust, siis täna järjest rohkem kirjutatakse, et noh, neid sümptomeid võib olla väga erinevaid ja paar päeva tagasi The Wall Street Journalis oli üks väga huvitav artikkel ja seal oli juttu, et kolmandik sümptomitest on neuroloogilised, ja. Teie valdkond. Ja et sellel on, ma vaatasin ka, mis mind praegult, noh, nagu ma ütlesin, eks neuroloogina otseselt kokku ei puutu. Et kevadel ma olin väga asjast huvitatud, sest et meil oli haiglas, kõik valmistasime ette ja oli nii-öelda nagu kavandatud ühe COVID-osakonna juhatajaks. Ja seetõttu ma olin nagu väga selles kirjanduses kõiges nii-öelda koos, aga seda tööd ei olnud, seda neid haigeid ei tulnud. Et, Jumal tänatud. Ja et, aga ma vaatasin, et mis siis praegult nagu on need top kolm sümptomid, mida siis peetakse selle viiruse puhul võib-olla kõige olulisemaks. Ja, mida siis inglased on nagu teinud uuringu. Ja esimene on peavalu, millest nagu üldse ei räägita, aga kui sa räägid, noh, täna ma näiteks, ma käin ka Saaremaal vastu võtmas korra kuus, nii-öelda suurhaigla aitab väikehaiglat, ja seal on nüüd mul vastuvõtul neid inimesi juba päris palju käinud mingitel põhjustel, kes kevadel olid COVID-19 käes. Ja täna on peavalu siis? Ei, et nad on lihtsalt tulnud muudel põhjustel nagu närviarsti vastuvõtule. Ja ma küsisin, et öelge mulle, mis olid teie esimesed sümptomid? Ja ma võin ka praegu kinnitada, et need esimeste sümptomite seas oli peavalu. Nüüd teine sümptom, mida räägitakse hästi palju, on siis see lõhna tundlikkuse kadu. No, et see lõhn on, et see lõhn on nagu kadunud. Ja et seda lõhna ei ole ja tavaliselt noh, see lõhn ja maitse käivad käsi käes, aga mitte alati. Ja nii ka selles inglaste uuringus see maitse jäi kuskile viiendale, kuuendale kohale. Ja siis see kolmas, mida me aga nüüd selle, noh, kui me nimetame seda teiseks laineks ja oma valves ma olen kokku puutunud siin paari juhuga kahe nädala jooksul, kus on osutunud inimene COVID-positiivseks, et tuleb peavaluga ja on selline väsimus ja just kui oleks mingi neuroinfektsiooni kahtlane, siis tegelikult see inimene ütleb, et ma olen kohutavalt väsinud. See väsimus on selline sümptom, mida nagu ei oskagi inimene seletada. Seda meditsiinikeeles on see ilus sõna fatiig, aga see on väsinud. Ja mul üks hea kolleeg Mustama haiglast, regionaalhaiglast, kes ütles, et sa tead, Toomas, mul tekkis operatsiooni laua taga selline väsimus, et ma kuidagi moodi tegin selle lõpuni, sest oli, noh, viimane ots oli jäänud. Ja ta usutuski positiivseks, nii et terve veresoonte kirurgi osakond, kuna arst oli haigestunud, läks karantiini 8 nädalaks, see oli nagu kevadel. Ja et võt, see väsimus on ka üks niisugustest. Jaa, aga hea doktor, kui ma tulen sinu juurde ja kurdan, et ma olen väsinud, sel võib miljon põhjust olla. Jaa, aga alates sellest, et ma olen väsinud sellest hirmutamisest, ma olen väsinud sellest olukorrast, eks ju, ma olen väsinud sellest, et päikest ei ole. Ei, Katrin, see väsimus on hoopis midagi muud. See ei ole tavapärane väsimus. Ei ole. See väsimus on selline, et nagu, fatiig on selle sõna. Nagu miski langeb, nagu mingi raskus langeb su peale, no sa kohe ei saa, sa tahaks kogu aeg magada, et see on võimatu on nagu lihtsalt olla, sest et see pole nagu, see ei ole sina.
Loomulikult me oleme väsinud, eks ju, ja igasugustest asjadest ja aga kõigest, aga see on. Ja alles seal kuskil viiendal, kuuendal, kuskil mäleta peast, aga kas oli 40%, 43% on palavik. Nii et palavik ei pruugi olla üldse nagu selline nagu, noh, väga levinud sümptom. Ja mis nagu kevadega võrreldes on praegult on see, et haigussümptomid enamus inimestel on väga lühiaegsed. Et see on ka nagu väga huvitav. Nii, nüüd me peaks tegema oma kolleegidele üleskutse, kes meid jälgivad või pärast tagantjärele vaatavad, et esimene asi, mida siis tuleb silmas pidada, väsimus, peavalu või oli järjekord oli teine? No peavalu on jah ennem. Peavalu, väsimus, mis veel? Peale selle, mida lõhna. Me juba teame. Et lõhna. Lõhna ja maitsetundlikkus. Jah, et lõhnatundlikkused on selline ja see no, haakub ka tegelikult selle sama teemaga, mis võibolla kevadel oli natuke teistmoodi. Kevadel arvati seda nõnda, et see viirus on selline, et õhukaudu ei levi. Mis on nüüd nagu muutunud, et noh, kui sa alguses küsisid, mis on muutunud, eks, et kõik ei tule korraga nagu meelde, aga vestuse käigus nad nii-öelda selginevad, et ta on täna õhus. Ta on nii-öelda nagu, et arvati kevadel ju seda, et ta on noh, küllalt raske viirus, et ta langeb pindadele. Me kõik mäletame seda, kuidas öeldi, et peate, ma ei tea, toidust, tulete poest, jaa, pesete need lasime kõik keemiaga üle. Üle. Täna on see olukord nagu muutunud tegelikult, et ta jääb nagu õhku. Aerosoolina mingi 10 minutit kindlasti, et kui te mõtlete, et te teigute poes, ja keegi on olnud eelnevalt haige ja rääkinud kõva häälega, siis võib olla see täiesti viisas. Ja ma see oli väga huvitav uuring. Ma lugesin üks paar päeva tagasi, kus amerikalased näitasid, et kui sa räägid vaikselt, mitte sosinal, aga vaikselt, siis on see viiruse edasiandmise võime umbes 50 korda väiksem, kui on see, kui sa räägid kõva häälega. Et see on ka nagu jälle see teema, mis on nagu uus teadmine, mis on nagu tulnud nagu sisse, et miks öeldaksegi, et noh, et see on nagu pidude haigus, võtad napsu, hääl läheb aina kõvemaks. Hääl läheb aina kõvemaks, eks ju. Ja kui sa oled selge pritsib. Ja kui sa oled asümptomaatiline, sul ei ole seda. Noh, ma teen siin näite paari nädalast tagusest, et aigena tuli meie emosse ja jällegi oli üks neuroloogiline probleem temal, jälle see sama peavalu ja tugev peavalu, et kas on neuroinfektsioon või mitte. Ja no niisuguseid haigeid me kõik käsitleme kõrge niisuguse reservatsiooniga, paneme isolaatorisse ja oleme ise skafandris ja nii edasi. Ja see ütleb, et ma käisin eile Coca-Cola Plaza kinos. Ma olin väga väsinud, 2 nädalat ma olin väga väsinud, aga ma läksin ikkagi sõbraga eile Coca-Cola Plaza kinna. Ja täna oli mul selline peavalu ja kõrge palavik. See on elu, et see nii ongi ja mitte midagi teisiti. Ja selles mõttes nakkuse leviku mõttes on praegu Eestis ju väga oluline uuring pooleli, kus tehakse seda just asümptomaatiliste inimeste uuringut, kus on juhu valim 4000 inimest. Et ootan põnevusega neid tulemusi. Mida sa tulla võiksid? Ma ei tea, ma tean, et proovida kogumine käib. Ma isiklikult tunnen 2 inimest, mis on üllatavalt suur number arvast, sest 4000 proovi ainult võetakse, kes on osutunud valituks, kellel on tulnud vasta viimeil. Et ma jah, sooviksin täitsa teada, et kui palju siis neist osutub positiivseteks, sest noh, testi võtmine tegelikult ei võta ju kaua aega, aga nagu me teame, meil on üle 2000 testi päevast tehakse nii või teisiti. Võibolla siis 4000 inimest testitakse ära nädala ajaga või loodetavasti siis 2 nädala jooksul on midagi teada. Ja see asümptomaatiliste küsimus on nagu väga, et ma tulen jällegi see oma kolleegi juurde Mustamäelt, kes ühes peres, mees naine, makasid haigusperioodil ka, naine on perearst ja ütleb, et tööl ta ei saanud käia, et nad olid ühes, makasid ühes voodis, elasid ja päevalt, et kõik lapsed kodus. Naine terve antikehasid ka pole.
Ja tegelikult on veel päris palju seda, mida me ei tea selle viiruse kohta. Ja. Ja kindlasti see immuunvastuse teke on selline asi, mida uuritakse hästi palju, sest me inimestena üksteisest erineme ka üsna palju, et meie immuunsüsteemid erinevad ja see vastus, mis siis infektsiooni järgselt immuunsüsteem võiks tekitada, ka erineb. Ja seda on vaja rohkem uurida ja kaardistada, et rääkida üleüldse sellest, et kas on võimalik karjaimmuunsuse teke lihtsalt see läbi, et me kõik põeme seda haigust ühel hetkel. Ma arvan, et ikkagi pigem aitab vaktsineerimine. Sellele räägivad vastu just kui need juhused, mis on nüüd ka meedias olnud, eks ju, et kus inimene on saanud uuesti või jäänud uuesti haigeks, eks ju, olles kevadel selle korra läbi põdenud. Kuigi neid juhuseid maailmas vist ei ole väga palju, aga paarist juhusest kirjutatakse üks Lõuna-Koreast. Ma mäletan ja kuskil, ja teine oli Saksamaa. Jah, neid juhuseid on olnud, aga jälle nii üksikute juhtude pealt me ei saa mingit suuri järeldusi teha, aga kindlasti seda uuritakse väga tähelepanelikult edasi ja samamoodi need vaktsiiniarenduse küsimused ka, et kui vaktsiini abil siis üritatakse seda immuunsust saavutada, et kui kaua see kestab, et see on ka nende kliiniliste katsetuste teema. Jah, aga ma ütleks, et selles ei ole nagu isegi, ma sellel, üldse sellel nagu ei osunda mingit suurt tähelepanu, sellepärast, et me teame, et iga aasta vaktsineerime gripi vastu, et see immuunsus ei ole püsiv, eks ju, et see ongi niimoodi, eks ju, et ta on seda tüüpi viirus, kus need antikehad ei jää sulle nii-öelda kaitsvaks nagu püsivalt, et ei saa hõisata, et ma saaremalt sain viiruse kevadel ja nüüd on mul antikehad ja ma võin teha, mida ma tahan. Loodus ei anna sulle garantiid uuesti mitte haigestuda, et see võib nii olla, aga ei pruugi olla. See viirus on ka RNA viirus, mis on kiiresti muteerunud. See tähendab. Et kui meie genoom on DNA kujul, siis sellel viirusel ei ole DNA genoomi. Kõik informatsioon selle viiruse kohta on salvestatud RNA molekulina. Ja RNA muteerub kiiremini kui DNA, mis tähendab, et viiruse evolutsioon, kui see on RNA viirus, on kiirem. Ja kui see viiruse genoom on umbes 30 000 nukleotiidi pikk, siis arvatakse, et iga paljunemistsükli jooksul võib tekkida seal üks mutatsioon 10 000 nukleotiidi kohta, see tähendab kolm mutatsiooni. Nii et isegi kui see kauaoodatud vaktsiin valmis saab, võib juhtuda, et järgmisel aastal on meil hoopiski muteerunud viirus ja see vaktsiin ei sobi. No mina olen selles mõttes Toomasega nõus, et tõenäoliselt tuleb neid vaktsiine, esiteks juba praegu arendatakse mitmeid paraleelselt, meil on siin kolmandas faasis on vist 9 vaktsiini, kolm sellest on inaktiveeritud vaktsiinid hiinlaste omad. AstraZeneca oma on, eks ole, ka viimases faasis, mille peale siis Euroopa Liit on tellimuse teinud. Ja see on hea, sellepärast, et rohkem vaktsiine turul tähendab seda, et inimestel tekib erinev immuunvastus. Ja võib-olla on kasutatavad järgmistel aastatel siis uued versioonid nendest erinevatest vaktsiinidest, mis turule jõuavad. Samas on need valmivad vaktsiinid juba ka väga palju küsimusi põhjustanud. Eile oli uudistes just suured kahtlused Venemaal välja töötatud vaktsiini suhtes. Sama on Ameerikas kardetakse, et kuna Trumpil on vaja valimisteks positiivset uudist, siis ta forseerib vaktsiini tootmist, mis isenesest ei pruugi jälle kvaliteedil väga hea olla, kui need katsetused liiga kiiresti läbi viiakse, et juba sinna on pandud hulk küsimärke. Kui palju see vaktsiin meid üldse päästab? Me praegu väga loodame, et see muudab meie elu oluliselt. Me pöördume tagasi kunagisse normaalsusesse. No mina arvan, et päästab väga palju selles mõttes, et selleks, et haigus ei leviks enam, mis tähendab, et meie nakkusoht on oluliselt madalam. No praegu arvatakse korona puhul on vaja, et vähemalt 70% inimesi omaks mingisugust immuunsus selles suhtes. 70%. Erinevad uuringud on tehtud, öeldakse, et võib-olla 10% on kokku puutunud selle haigusega. Et meil on seal tohutult vaja aega, enne kui me sinna 70-ni jõuaks. Ja kui see immuunsus ei ole ka püsiv, siis me võib-olla ei jõuakski sinna. Mis tähendab, et vaktsiini laialdane kasutamine võiks tagada selle, et tekib karjaimmuunsus ja haigus ei levi enam. Need kahtlused nende vaktsiinide suhtes on põhjendatud, sest meil kliinilised uuringud on kolmes faasis selle põhjusega, et testida neid kõrvalmõjusid
ja AstraZeneca ja Oxfordi ülikooli vaktsiinis ju oli ka väike tagasilöök, toimus ühe inimesel neuroloogiliste sümptomite teke, võib-olla Toomas, sina oskad kommenteerida seda. Ja see inimene oli tõepoolest selles grupis, kes võttis seda mitte platseebot, vaid seda päris vaktsiini. Nüüd see on üks inimene. Kolmandas kliinilises faasis testitakse kümneid tuhandeid inimesi. See on täiesti loomulik, et kolmandas testimise kliinilises faasis ühel või teisel hetkel mingisugused kõrvalmõjud tulevad. Ja nende kõrvalmõjude kaardistamine ongi hästi oluline. Kas see ongi see, mis nii kaua aega võtab? Minu küsimus ongi, et miks see vaktsiin nii kaua aega võtab? Ma lugesin hiljuti prantslase de Villi raamatut Aleksandr Jersinist, kes avastas katkubakter 19. sajandi lõpus. Ja töötas välja ka vaktsiini ja selle raamatu põhjal hästi huvitav raamat, pealkirjaga Katk ja koolera, hiljuti ka Eestis ilmunud. No tundus, et ta tegi seda just kui peaaegu mööda minnes, eks ju. Tegelikult tema kiirg oli hoopiski maade avastamine, kuigi ta oli Pasteuri laborist pärit ja loomulikult vastav ettevalmistusega. Aga et siis kui Katk pöllam hakkas, kutsuti ta ja siis ta nii-öelda käigu pealt selle bakteriga avastas. Et miks see nüüd nii kaua aega võtab, kui 19. sajandil saadi suhteliselt kähku? No esiteks on regulatsioonid turvalisuse tagamiseks on ju oluliselt suuremad ja meie nendest vaktsineerimise katsetest ei kuule, mis ebaõnnestusid ja neid on kindlasti väga palju ajaloos, et surnud viroloogid üldiselt ei uhkusta oma läbikukkunud katsetega, nad on lihtsalt surnud. Ja neist ei kirjutata raamatud. Ja neist ei kirjutata raamatud. Ja need kliinilise uuringu faasid täidavad nagu erinevat eesmärki ja üks neist eesmärkidest on kõigepealt testida seda, kas see vaktsiin üldse omab bioloogilist mõju. Siis vaadata, kuidas ta tervetele inimestele mõjub, et kas seal on kõrvalmõjusid ja siis laialdaselt uurida kolmandas faasis seda, et kui inimesed on selle vaktsiini saanud, et kuidas läheb neil nädala aja pärast, kuidas läheb neil kahe nädala pärast, kuidas neil läheb 4 kuu pärast ja seda pikaajalist mõju ei ole võimalik hinnata kuidagi kiiresti laboris. Seda on vaja erineva etnilise taustaga gruppidel testida, sellepärast näiteks Hiina siis vaktsiinikandidaati testitakse näiteks praegu Ühendemiraatides, kus ta sai esialgse kasutusloa kolmandas faasis. Sellepärast on AstraZeneca vaktsiini testitud Euroopas, Brasiilias, USA's. Just seda inimeste mitmekesist siis vastust kaardistada. Ja see rassiline erinevus on ka väga oluline, sest et see ei ole lihtsalt nii sama. Ja ma toon sende kliiniliste uuringute puhul lihtsa näite praktilisest elust. Et inimene läheb, ostab, arst kirjutab ravimi. Võib-olla arstid ei ole alati kõige nii-öelda nagu vestlusimulisemad vastuvõtt, või ütleb, et see on olnud retsept, digiretsept, et lähed ostad ja siis tuleb teisele vastuvõtt, et mina seda rohtu ei võta. Sellepärast, et mina lugesin seda infolehte, selles infolehes on nii palju kõrvaltoimeid. Me räägime nüüd vaktsiinist, et vaktsiini valmimine on umbes aasta. Tavaliselt, ütleme, paljude ravimite valmimine, mis tulevad apteeki müüki, on 5-10 aastat. Ja. Et see on muutunud, eks ju, ja et siin on meditsiini eetilised küsimused, et eelkõige on ju see teema, et inimesed, see peab olema turvaline. Jah, ma just tahtsin öelda, et eks see kokkuvõttes on meie kõigi turvalisuse huvides, aga omaette küsimus on muidugi see, et kui see vaktsiin ka tuleb, et kui palju on neid, kes ennast vaktsineerida lasevad, sest neid küsitlusi on ju ka tehtud ja ega üsna palju on neid, kes ka praeguses olukorras ütlevad, et nad kahtlevad või ei, nad ei tee seda. Kuidas sa tohtrina veenad neid? Ma eelkõige mõtlen seda, et kas ma ise teen. Ma hakkan nagu sellest pihta. Ja mina ise teen. Minu abikasa, kes on arst, ütles, et tema ei julge. Kui on nagu, lähedane inimene, mul kõrman, kes on ise arsti haridusega, ütleb, et ei julge, siis neid inimesi ühiskonnas tervikuna on täpselt samamoodi. No päris palju, jah. Ja ma arvan, et need inimesi nagu on. Näiteks Kairi, kas sina ei julge teha? Absoluutselt kindlasti. Ma arvan, et need inimesed, kes on riskigruppis oma töötõttu, mis tähendab, et arstid või siis ülikooli õppejõud, kes
puutuvad kokku sadade inimestega päevas, peaksid väga tõsiselt mõtlema selle peale, et mis on siis ohtlikum, kas see vaktsiin või siis haigus. Jaa, noh, ma toon jälle siin näite, et noh, gripist me kõiki teame, eks ja mäletame, see oli 2009. Aasta see õudne gripiepideemia, kus tõesti Eestis suri ju aasta jooksul, ma ei tea, 135 või palju inimest, eks rohkem kui tänaseks päevaks praegu, et sellesse koronasse, aga või COVID-19-se, aga selline huvitav fenomen oli, et ka nagu, et ma ikka ei vaktsineeri ennast, et ja siis oli valves vaja minna gripi õige palatisse. Ei, sinna ma ei lähe, sellepärast, et ma ei ole vaktsineeritud, mina sinna ei julge minna. No kui sa oled valves, siis sa ei saa nagu valida, sa pead sinna minema, eks? Ja siis see kuidagi nagu see 2009 muutis ka paljude arstide seas nagu see vaktsineerimise nagu mõtet, mida me täna näeme, arstid on haiglas, noh, ma ütleks, et 100% vaktsineeritud, õed võib-olla 60-70%, aga me ei näe. Me näeme, et hooldajad on kuskil 30% seas. Eks siis see on ka mujal maailma, et mida niisugune vähem teadlikkus üldse tervikuna rohkem tekivad igasuguseid kõrvalmõjusid, hirme ja niisuguseid asju. Nii et teadlikkus on nagu väga tähtis. Ja sellepärast me siin ka sellest kõigest räägime, sellepärast, et ega inimesi ei saa sundida midagi tegema, et peab informatsiooni andma ja inimesed otsustavad lõpuks ise. Nii, aga vaatame nüüd, mida inimesed on küsinud meie käest. Et kui ma nüüd üks hetk, siin oli nüüd küsimus selle väite kohta, et kui vaiksemalt rääkida, siis ei nakka nii palju, et kas... Okei. Kas te tuginete uuringutele, kus mõõdetakse osakeste liikumist vaikselt versus valjult rääkimine või nakatumise mudel? Et mis te hindate, mis on osakaal piisknakkus ja aerosooli kaudu nakatumisel? Küsin seda osalt selle tõttu, et sotsiaalsetes olukordades on keeruline välistada piisknakkumist. Samas aerosoolnakkus on üks argument maskide suhtes. Kumb teist kommenteerib? Ma ütleks, et praeguses seisukohas on nagu nõnda, et need aerosoolides olev nakkumine võibolla polegi nagu nii oluline kui see, et ta on nii-öelda nagu piisknakkus. See oli nagu see aerosoolide teema oli nagu tuli nagu oli ja ka nagu selline sügisene või kevadine teema, et noh, ma toon näited jällegi, et selles, et selle sama maskiga seoses, et kui sa paned inimesed kinnisesse ruumi ja annad nendele maskid, et ega siis selles ruumis ei ole nagu kõik ikka keegi jääb haigeks ka, aga see on maski vastaste nii-öelda argument, aga sellel, et aga ta püüab nagu kinni need osakesed, mida sa ise tegelikult levitad nii-öelda asümptoomsena, et see on nagu see teema, nii et ma ei oska võibolla seda nii-öelda väga täpselt kommenteerida, sest et ega see ei ole ka väga hästi tänaseks nagu uuritud, aga noh, mis selle maski tähtsus ongi see, et tegelikult ta lihtsalt ei jõua, kõik ei jõua viirusosakesed, on ta siis aerosoolina või ta on siis piiskadena, et ta ei jõua sinu hingamisteedesse, sest et tegelikult kuidas viirus sinu nii-öelda selles hingamisteedesse jõuab, ta jõuab läbi nina. See on see koht. Nii et sul võib see mask ees olla, suu ees. Aga nina on nagu katmata, siis abitast ei ole. Aitäh, Toomas, aga ma võtaks nüüd järgmise küsimuse, et meie kuulaja vaata ootab kommentaari sellisele infole, et keskmiselt on lastaias käiv laps nohus või köhas 8-12 korda aastas ja koolilaps 3-6 korda aastas. Peale suuremate haigusnähtude möödumist võib olla jääkköha või nohu, näiteks 4-6 nädalat. See oleks ju mõeldamatu, et lapsed sellisel juhul kogu aeg isoleeritakse, eks ju,
noh, lasteaiad teadagi ütlevad, et kui on haigussümptomid, ärge tooge. Küsimus läheb pikalt edasi, aga äkki te saate juba kohe kommenteerida. No, ma nagu võibolla see laste teema, et täna on Eestis nagu seisukoht, ütleme, kuidas ma siis ütlen. Ma ütlen niimoodi. Seisukoht, perearstide seisukoht on olnud siin, kui te mäletate läbi ütleme, umbes aasta tagasi, et iga nohu köha pärast ei pea jätma nagu lapsi koju, et lapsed peavad olema nende, noh, need on kogu aeg ja nad on seal lasteaias ja midagi nendega ei juhtu. See oli perearstide seltsi esinaise nii-öelda väljend, mis tekitas lasteaia kasvatajates tohutud õudust, et tulevad need tätised lapsed. Just. Nüüd täna on ühiskonda paisatud teade, et kuhugi sa minna ei tohi. Kurk on natuke kare, tööle ei lähe. Kes selle töö teeb? Natuke on nina tatine, sügisene periood, mida ma teen. Kellel ei oleks? Kellel ei ole. Ja. Mujal maailmas on tahad või testi ennast iga nädal. Lähed, testi, mis kohti on palju. Täna räägitakse aktiivselt sellest poolimisest, eks ju, et pannakse mitu testi kokku ja siis vaadatakse, kui need on negatiivsed, siis sellega saadakse rohkem teste läbitud. Mina ka ei tea, mis see õige on, eks ju. Et, no, me rääkisime siin algus nendest lastest. Toomsalu, nii ei saa öelda meie kuulajale vaatama. Mina ka ei tea, mis see õige on. Eks ju, ootavad tõde. Et tõde ei ole. Et tõde siin ei ole, sellepärast, et see võib hästi minna ja võib mitte hästi minna. Ja et kas siis peab nagu seda last nagu testima. Laste praegu täna perearstide ühine seisukoht on, et kui on haige laps, siis kui on võimalus, jätad koju. Kui ei ole võimalus, lähed teed testi. Test on negatiivne, saadad oma lapse. Mm-hmm. Saadad oma lapse lasteaeda. Et selline on ametlik seisukoht. Ega mina ei saa või meie siin täna ei tee uut Eestit. Ei, kindlasti mitte. Ja selline on see olukord. Ja kas see on nagu, kas kellelgi see meeldib või see ei meeldi, et see on kokkulepitud tegevuskava ja nii täpselt on. Et kui on võimalik, jätad lapse koju, kui ei ole, teed testi ja test on negatiivne, saadad selle tätise lapse lasteaeda. Jõudki kogu lugu. Nii, aitäh, aga võtame järgmise küsimuse. Mida teatakse praegu pindadelt COVID-19 nakkuse saamise kohta? Ukselindid, noh, toidupakid, poest. Me natuke rääksime juba sellest, aga kordame veel kord üle. Nii palju, kui mina olen lugenud, siis arvatakse, et kuni 72 tundi võiks olla pindadel See oli kevadel ka sama info. Aga võib olla, et mul kõige värskem info puudub. Kui on veel uuringuid juurde tulnud, siis ka meie kuulajad võivad informeerida sellest lingi näol. Nii et mina oleks ettevaatlik. Ukselinkidega kahtlemata. Põhjusega on siin meie ülikooliruumis ja igal pool poodides need desinfitseerimisjaamad. Käsi tulebki desinfitseerida ja käsi tuleb ka seebiga pesta ja tuleb teha seda õigesti. Ei piisa lihtsalt sellest, et me moe pärast teeme selle rituaali ära, vaid ikkagi tuleb hõõruda sõrmed puhtaks, kui sa soovid seda tagada, et su sõrmedel ei oleks midagi, mis sa oled siis lingilt saanud. Ja, sest inimesed loomulikult, noh, tänapäeval on juba suurem osa inimesi teadlikult, et biopesasse ei köhi, aga võib-olla ikkagi mõned seda teevad ja kui nad siis linki katsuvad või nuppu katsuvad, siis... Ja no me ei olnud, no ma kas see on 72 või 48, mis me selle teadmisega peale hakkame, sest et kui sinna on, kui see mingisugune osake on 70, hakkab juba surema, aga järgmine on seal juba praegu aktiivne, nii et on tegelikult permanentselt kogu aeg, eks, et seda õpetati kevadel, õpetakse praegult, et lifti nuppu nõnda ei vajuta, vaid vajutad nõnda, eks, et mille, noh, ma näen ikka, et eks, sellist eksimust nagu on, et ei vajutata. Et see on kõikide viirushaigustega. Ega korona pole siin mingi nagu, noh, nagu erand. Ja inimesed, kas nad, kellel on siis see nii-öelda valulevi
madalam või kõrgem, desinfitseerib neid saiapakke, röstsaiapakke tänaseni, eks ju, ja läbi suve. Ja kes laseb kergemini, lasi kevadel ja laseb ka edasi. Aga räägime nüüd lõpuks veel maskidest. Et kuidas siis on, kas maskiga või maskita ja kuidas me siin ülikoolis peaksime käituma? No õppejõuna minu seisukoht on, et ülikoolis ikkagi peaks järgima neid ettekirjutusi, mida meile siin on tehtud. Ja ülikoolil on olemas konkreetne soovitus maski kandmiseks. Ja noh, kindlasti tuleb maski kanda siis, kui on rohkem kui 50% kohtades auditooriumis täidetud. Ja no mina ütleks isegi, et ma soovitaks kõigil kogu aeg kanda sellepärast, et kas seal on siis 48% täidetud või 52%, kas seal on suurt vahe. Ka õppejõul? Õppejõul soovitatakse kanda visiiri ja mina olen visiiris loengut annud. Kui sul on mask ees, on väga keeruline seda kuulda Zoomi kaudu. Aga no maskil ja ka maskil on... Ka muidu on üsna keeruline. Jaa. Ja maskil ja maskil on vahe. Toomasel on siin kaasas mõned erinevad maskid, et kas sina räägid sellest? Teeme nüüd jah niisuguse jutuajamise lõpuks praktilise õppe. Ma hea meelega räägin, sest et noh, mis selle nende maskide teema nagu põhiline on, et kas need maskid siis kaitsevad või nad ei kaitse, eks? Me teame, et noh, taiglas neid kantakse, et kantakse eelkõige selle tõttu, et me ise see maski kandja ei levita. Et minu arust nagu noh, me peame nagu mõtlema selle meale, et kui me olemegi asümptoomne, et siis me siin täna nagu ka räägime, me hoiame küll nagu distantsi, aga alati meil see distantsi hoidmine ei õnnestu, et siis, et me ise ei levitaks. Nüüd on järgmine küsimus on see, et kust me neid maske nii palju saame. Et kui me võtame nagu siin mõned maskid, noh, see on üks niisugune suhteliselt tavapärane mask, mida võimele, et ongi, jagatakse haiglast, kui te lähete arsti juurde, jagatakse seal polikliinikus ja müüakse apteegis võibolla, et kõige rohkem. Ta on lihtsalt suhteliselt tihke ja ta ei ole väga mugav. Ei ole. Aga ta on odav. Aga ta midagi, et põhimõtteliselt kõik maskid, ükskõik isegi kui nad on näiteks seal kahe või kolmekordsest riidest tehtud, nad mingid osakesed kinni hoiavad ja seda on teatud uuringutes näidatud, et nad ei ole nii efektiivsed, kui on mask N95, ehk siis respiraator, mille efektiivsus on nagu väga kõrge ja mida siis kasutataksegi olukorras, kus me teame, et inimene on korona haige. Ja see tegelikult, see mask ei sobi nagu niisugusele inimesele, kes on juba ise haige. Et temale see mask ei sobi. Aga tema nii-öelda nagu kaitseb. Et kui ma ikkagi lähen arstina palatisse, kus on korona positiivne inimene, COVID-19 haige, siis see kaitseb mind. Ja need on kaks suurt erinevust. Üks on see, et sa ei levitaks, mis on minu arvates nagu kõige tähtsam. Et sa pead lugu oma kaasteelistest, kes sinu ümber on. Ehk sa hoolid, et ei jääks inimesi haigeks. Ja see, et on diskuteeritud selle üle, et kas see viirus on nõrk või nõrgemaks jäänud või mitte. Lääne maailm kasutab maske. Haigestumine, nii-öelda nagu raskete haigusjuhtude arv on vähenenud. Surmajuhtude arv on vähenenud. See, et sa oled positiivne, ei tähenda, et see oleks midagi kolossaalselt halba. Et küsimus on ikkagi selles samas, kui palju inimesi haiglasse satub. Aga nüüd, kui meil on need maskid ja me ootame ette, et me oleme nagu 8 tundi päevas käime tööl, siis tegelikult see mask kestab umbes 2 tundi. Ehk 8-tunnise tööpäeva jooksul lähme veel koju ka näiteks ühistranspordis. 4-5 maski. 4-5 maski. See on hakkab probleem. Et kas meil on need maskid? Mida me teeme selle maskiga? Et me paneme selle maski praegu, eks ju, et alati meeles peab pidama siis seda, et see mask, et see värviline pool on nii-öelda nagu siis see pool, mis peab välja jääma, et mitte siis see vastas pool. Et sa paned selle maski siis endale ette, et paned sätita endale siin nina peale ära. Ja see on harjumuse küsimus. Alguses on raske, aga harjuda ära
ja pärast ei saa arugi, et oleks midagi nagu... Mis tahtsin küsida, et nagu sina kannad ju maski tööl kogu aeg ja sellega on võimalik harjuda. Iga päev. Mul on endal oma kabinet, ma isegi ei võta seda seal teest ära, kui ma olen üksinda kabinetis. Sellepärast, et noh, lähen arvuti taha, teen mingi arstliku sissekande kuskil, lähen uuesti välja, ma ei hakka seda ära võtma. Polikliinikus täpselt samamoodi, mul on 7 tundi polikliinik, ma vahetan maski 2 tunni tagant ja mul on ta kogu aeg permanentselt ees. Aga nüüd kujutage ette, et ma lähen kohvikusse. Lõunat peab ju sööma. Ma lähen kohvikusse, seal kohvikus ma võtan jah selle maski eest ära. Sa ei tohi seda võtta kuskilt siit. Selleks ongi need paelad, sest need paelad, mis on nüüd tehtud sellised jämedad paelad, need ongi tehtud selleks, et inimesel oleks mugav. Ta võtab siit ja ta viskab ära. Nüüd peab sul järgmine pael, nüüd peab sul järgmine mask olema, eks ta peab sul kuskil taskus olema. Eks? Ja siis nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, samamoodi näiteks teatrisse või kauplusesse minnes. Aga mis tehakse viga on nagu see, et mida nagu ei tohi teha, on see, et selle sama maski mäned endale kuskile taskusse. Rinna taskusse. Ja. Mis siis siin, mis me räägime? Autopeegli külge ja siis paned uuesti. Me räägime siin pindadest. Me räägime siin pindadest ukselinkidel. Või ukselinkidel olevad viiruse elujaast. Me paneme selle maski siin. Mis elu siin hakkab toimuma? Siin on meil, noh, mida veel, eks kõik. Nii et see on see probleem. Et inimestel peab olema palju maske kasutada. See ei ole selline asi, et mul on nagu üks mask ja siis selle ühe maskiga. Ja sealt algavad nagu probleemid, sest et siis on automaatselt tarvis sul käsi kogu aeg pesta, sul peab olema nagu see desinfektor nagu olemas. Ja noh, ütleme see, mida me, ja maskidel on muidugi erinevad ja neid apteekis ei müüa, need on nüüd siis need, mis meil on, ütleme, näiteks valves ja on nagu selline klassikaline kirurgiline mask, mis on tegelikult väga hea sellise hingatavusega aiglatingimustes. Ja no selle puhul on need see topedad paelad, aga see ongi tehtud selleks, et sa neid kuidagimoodi lahti ei selmi, vaid sa rebid nad endal ära ja ongi kõik, eks? Sest et, ja noh, samamoodi nagu Kairil on siin see ühekordne mask. Minu kindel seisukoht on see, et ma võtsin ka ette siia selle Terviseameti koduleheküljelt välja trüngitud niisugused, mida peab teadma maskidest ja tegelikult siin on ikkagi väga selgelt öeldud, et see maski kandmine on tungivalt soovitav. Jah, Eestis ei ole see tehtud kohustuslikuks, aga veel kord ütlen, et ma panen nagu südame peale, kui me tahame ühiskonda lahti hoida, kui me tahame, et me oleksime avatud, et me saaksime käia seal, kus me tahame, lähme teatrisse kinno. Siis me peaksime maski kandma. Et just selle mõttega, et me hoolime teistest, et me ei anna seda signaali, et meie võime olla haiged täna, sest neid asümptoomseid juhte on palju ja asümptoomsete juhtudega ongi see probleem, et keegi minu asümptoomsest juhust võib raskelt haigeks jääda. Aitäh, Toomas! Aitäh, Kairi! Ma arvan, et selle hoolimise sõnumiga ongi täna väga kena lõpetada. Sellised said siis meie tänased kohvi või teie puhul teelaua jutud. Aitäh, kes te meid kuulasite, vaatasite. Meie paneme nüüd maskid ette ja läheme tööle.